Abarai kurwase orogongo rwa Gusii nigo baburirie abagusi bonsi babe bakubekana amobuna egesaku kyomo Gusii bosio bwo bochorio bonene bw'omwaka ogocha boigo nigo batebire buna abantu bande kurwa ibisaku binde nigo bagenderete kwebanga na kocha amo iyo koine kiabuna ngo kibari gukora obochori bw'omwaka ogocha asenchera erendonge omwe MCA wensemo yatabaka omuzike umbasa pepo nigo boigo ababuririe abarai bonsi kurwase orogongo rwa Gusii babe bakoba ekiorokere kiana boigo kubo mustari obosio elio koine kiabuna abantu bonsi korwa sorogongo rwa Gusii ngocha baramo taite kobori abarai ba Gusii asendo yomo barakini bale baita banenake kiana arorire mitinyi yaire mesinini keregesa ku Kenya nigo kegenderete kumirana na gwepanga yure chukura kia mwaka o 2022 ngaibago chikobera nkibaranyore lakini wone gento gyo gukumi tindarora Gusii egento gegokorekana nabarai bari mutenete Gusii kanga mwansire gotora toikaranse toborani tore na intu gosomo Gusii engaki egoika ya 2022 mu Gusii naere nabe MSL yobogambi bwa Kenya wone bati embe nande narorire matuka aire masinini tuansire kurwana kisegi dibaga tubena tugwepanga bona abantu bande bagenda tugwepanga intu togenda tugwepangura timangikere na intu abagusii nari kobori na totari kumera na buno mu Gusii bwango nande kiagera teribuya nante kworo kibuya ekero tokoleta liyomana abantu bande bakari Gusii liyomana kiara naba mobare engakire ikire bono yesegi nonyumuraba murababere mutaiwana inekere ekwenda ya burire egeture eri kurubomanye nakarorima abantu bari kuimuka bachi kurwana esegiyamo intubona mekere esegiyakoba yabere iranga ali togwansa kurwana omubisarusiko atule kende gyonse tubwata ri atulire twanse wecha kolera nande kana mangana airi nare kuburima abarai ba Gusii nabasoroire tikabarangiria abagusii tobamo torema ngai tokogenda.